Hola, ¿qué tal amigos de YouTube? Mi nombre es Raúl Urenda y hoy les voy a enseñar a cómo vamos a reparar esta impresora de la serie L380 con problemas de encendido. El cliente nos comenta que tiene problemas en el botón, pareciera ser que estuviera así como pegado, pero bueno, vamos a intentar descifrar si es el problema del botón, la mainboard, cableado, algún problema tiene esta impresora. Antes de todo esto, vamos a correr nuestro intro y comenzamos. Ok amigos, pues vamos a comenzar. Disculpen si no son las mejores tomas o el mejor audio, pero estoy grabando desde mi laptop y pues no tengo un equipo profesional como una cámara o un micrófono profesional, así es de que todo es desde la laptop. Espero me vayan entendiendo con lo que vamos haciendo. Ok, lo primero que vamos a hacer es conectar la impresora a la luz y vamos a ver si es problema de cableado. O bueno, pues vamos a ir descartando poco a poco a ver qué tiene. Pues vamos a darle encendido a la impresora. Aquí me equivoqué, no es el botón rojo, es el botón de power, ¿verdad? El verde. Así es de que vamos a darle, pero vemos que no está encendiendo, como comenta el cliente. Él dice que le presionaba muchas veces y pues no encendía hasta que le presionara con fuerza y él veía que encendía pues a la de 1000. Pareciera ser que el botón podría ser el que tiene el problema, a lo mejor se quedó pegado. No lo creo, no creo que sea el botón que esté pegado en este caso. Aquí lo que yo estoy haciendo es desconectarla de la luz y se me ocurre pues mantener presionado el botón de power, así como los equipos de CPU cuando no quieren encender, ve que lo desconectamos de la luz, mantenemos el botón de power presionado unos 10 segundos. Conectamos el cable de corriente sin soltar el botón de power y tendría que darnos encendido. En este caso vemos que aún así no enciende. Entonces, antes pues vamos a comprobar que nuestro cable no esté trozado por alguna de sus partes. Entonces tenemos primero que comprobar con el multímetro que nos esté llegando los 120 voltios a través del cable. Así es que vamos a preparar en nuestro cable. El multímetro vamos a ponerlo en la escala de corriente alterna, recuerden alterna, y en este caso yo lo pongo hasta 700 voltios de corriente alterna y vamos a revisar la medición exacta. Tengan mucho cuidado, aquí no vayan a tocar las puntas, no se vayan a electrocutar, tengan mucho cuidado. Ok, aquí estamos viendo que sí tenemos 125 voltios, está perfecto, no es problema, el cable está trabajando muy bien. Vamos a pasar a lo siguiente, pues que va a ser entonces checar la fuente de poder. Antes de todo, yo creo que lo principal sería checar nuestra fuente de poder que nos esté alimentando de normalmente son 42 voltios. Entonces vamos a revisar. Dar cuenta que tiene tres pines. Uno es la tierra y otro es nos da 42 voltios y otro nos tiende a dar 40 voltios. Eso es lo que tenemos que tener en nuestra fuente de poder. Así es que en este caso vamos a desmontar la fuente. Si se dan cuenta, normalmente las fuentes de la Epson, de hecho casi todas las Epson son iguales y vienen con un seguro y nada más basta con hacer un poquito de palanca y salen muy fácilmente las fuentes. En este caso lo primero que tenemos que hacer es retirar las almohadillas, el recipiente de las almohadillas a donde va toda la tinta que cae cada que nosotros hacemos lo que es un mantenimiento de inyectores. Toda esa tinta va a dar a un depósito que está en la parte de abajo, que esas son las almohadillas. Normalmente nos dura, pues yo creo que más o menos nos dura ese recipiente de las almohadillas, yo creo como 2 años. Y yo creo que ya después de 2 años sí sería muy recomendable ya estar cambiando esas almohadillas. Es un depósito que tiene unas esponjas adentro y normalmente se llena y empieza a veces hasta a escurrir, prácticamente así como a vomitar la tinta. Entonces en este caso lo que sí tenemos que hacer pues es
recomendable estarlo cambiando, yo creo, cada 2 años. Aquí el depósito está perfecto, de hecho está casi seco, parece ser que todavía no la ocupan mucho la impresora, entonces todavía aguantan muy bien las almohadillas. Ok, aquí estamos viendo lo que es el mecanismo debajo de la impresora, y ahí tenemos la fuente de poder. Como les comento, tiene un seguro no tan complicado, solamente sí hay que hacer un poquito de palanca. Aquí les estoy mostrando dónde está el seguro. Con la mano jamás van a poder sacar la fuente, así es que si necesitamos un desarmador. En este caso sería plano, sería un desarmador plano nada más para ejercer un poquito de palanca y y sacar lo que es nuestra fuente de poder. Ok, con un poquito de esfuerzo logra salir nuestra fuente de poder y está conectada al cablecito que va a la mainboard. Si se dan cuenta, es este cablecito que tiene los 3 pines que le decía. Son 3 cablecitos que lleva ahí. Ok, aquí les estoy mostrando cómo es el segurito, que de hecho no es gran cosa, solamente es un poquito de palanca y sale. Tengan mucho cuidado, no vayan a lastimar los plásticos o quebrar lo que es el que sujeta nuestra fuente de poder. En este caso, lo que se me ocurre y más fácil, yo creo que sería desmontar toda la impresora, o sea, abrirla toda y tener también descubierta la fuente de poder, pues para ver visualmente si no tiene alguna complicación. Entonces, ¿qué les parece? Mejor también desmantelamos todo con mucho cuidado. Hay que quitar el depósito de la tinta y mantenerlo separado todo el tiempo para que no se nos vaya a estar regando cada que paremos o pongamos de lado la impresora. Así es de que tengan mucho cuidado en este proceso de desmantelado. Y lo primero pues es quitar la parte de arriba que tapa lo que es el sistema del carro y que tapa parte de nuestra mainboard. Para eso hay que quitar un tornillo que va a mano derecha. En este caso ya no lo tenía, ya que se lo había quitado anteriormente. Ok, en este caso vamos con cuidado a retirarlo. También recordemos que tiene un tornillo en la parte de la izquierda que hay que sacarlo con mucho cuidado para poder sacar la tapita que les comento que está en la parte de arriba. Está algo engorroso ya que está algo muy adentro, entonces necesitamos un destornillador un poquito larguito para llegar hasta él y sacarlo con calma. Listo, pues ya salió nuestro tornillo, entonces vamos a continuar retirando lo que es la tapita de arriba. Con mucho cuidado, simplemente está haciendo palanca hacia mano izquierda, poco a poco hacia mano izquierda, y si lo pueden ir pandeando un poco para poder hacer bien la palanca y sale sin tanto esfuerzo. A mano izquierda lo que tenemos es nuestra tapa que tapa lo que es el sistema del carro. Bueno, lo que tenemos en la parte izquierda que son los sensores de movimiento, pero antes que nada vamos a quitar también el escáner. Vamos a con mucho cuidado a sacar lo que es nuestro flex del escáner hacia atrás, derechito. No lo vayan a sacar de lado. A veces tienden a sacarlo de lado y lastiman lo que son los pines. Entonces hay que tener mucho cuidado para retirar ese flex. Arriba, en la parte de arriba del escáner, a mano derecha, tenemos un tornillo. Hay que quitar ese tornillo también para ir dejando más libre nuestro escáner. Nada más basta con levantarlo un poco de la mano derecha y lo inclinas hacia la izquierda y sale tan fácil. Porque pues, de hecho nada más agarrado con un segurito ahí, o sea que prácticamente no está tan difícil sacar el escáner. Aquí en la parte de atrás ya tenemos la mainboard descubierta. Y en este caso vamos a desconectar los cables de la fuente de poder, que en mi caso serían los cables son los negros, recuerden, son los cables negros, son de 3 pines, pero a mí se me olvidó y desconecté los cables el negro y el rojo, que realmente esos no son, pero a fin de cuentas lo desconecté. Y me doy cuenta que no es cierto, no era el rojo y el negro, sino es el negro de 3 pines.
Y yo creo que para más fácil hay que sacar la tapa de la izquierda. Así es de que disculpen mi torpeza, pero pues ya saben, principiante ante la cámara, uno se pone nervioso, entonces hay que poner más atención a lo que hacemos. Pero bueno, pues ahorita vamos a sacar lo que es la tapa de mano izquierda para sacar lo que es nuestra fuente de poder mucho más fácil. En este caso, en la parte de abajo tiene nada más unos agujeritos donde ejercemos un poquito de presión con un desarmador y sacamos lo que son son unos seguritos, son dos seguros. Una vez que quitamos los seguros de abajo, sale prácticamente fácil, no lleva tornillos, no lleva otra cosa. Y bueno, pues aquí ya desconectamos nuestra fuente de poder, que es el cable negro, como les comentaba. Ok, ya tenemos la fuente de poder y volvemos a conectar el cablecito blanco con rojo, que realmente no teníamos que desconectar desde hace rato, ¿verdad? Pero bueno, disculpen la torpeza. Hay que asegurarnos que haya quedado bien hasta adentro y pues vamos a checar nuestra fuente. Como les comentaba, la fuente de poder tiene que tener una carga de 42 voltios. Bueno, es lo que nos tiene que estar entregando. Yo la voy a conectar a la luz para que se den cuenta si está bien o no está bien nuestra fuente de poder. Como les comentaba, disculpen, no tengo una muy buena cámara. Realmente estoy grabando con el celular en este momento. Intento ver si logra enfocar este celular para mostrarles que trabaja con 42 voltios. Pero pues yo creo que no se ve absolutamente nada. Pero bueno, pues ahí dice que trabaja con 42 voltios. Y pues eso hay que revisar. Yo aquí bien contento mostrándoles, pero creo que no se ve absolutamente nada en el video. Pero bueno, pues haremos las pruebas con nuestro multímetro. En este caso lo ponemos, yo lo pongo en 20, no, de hecho en 20 voltios no, porque en 20 voltios no nos va a dar. Sí, sí, obviamente nos va a dar hasta 42 voltios, entonces tenemos que subirlo hasta 100 voltios, pero en escala de corriente directa. Ahí si se dan cuenta, creo que me equivoqué y lo puse en escala de 20 voltios, entonces no me va a marcar. Me va a marcar un -1 y ese fue error mío. Otra vez repito, ya saben, parezco principiante, disculpen. Ok, lo subimos a 100 voltios y nos tiene que decir ahora sí que te está trabajando con 41.6 voltios. En este caso sí es bueno, en teoría podría ser mi multímetro el que no está tan perfecto, pero bueno, sí nos está entregando 41.7 voltios, aunque necesitamos 42 voltios exactos para que encienda sin problema. Entonces vamos a cambiar la fuente de poder. Ahí tengo otra que tenía de una impresora, una XP211 que se me quedó hace tiempo, que se dañó lo que es el cabezal. Entonces vamos a cambiar la fuente de poder. Esa sí sé que está entregando los 42 voltios sin problema. Así es de que pues descartaremos esta fuente de poder y meteremos la otra para que no haya ningún problema. Y de todos modos, pues seguiremos checando qué otro problema va a tener la impresora por ahí. Yo creo que a lo mejor el problema viene en la tarjeta lógica. Pero bueno, pues como vemos, nuestra fuente de poder está trabajando muy bien, sin problema. Pero parece ser que sí le faltaría un poquito para llegar a los 42. Podría ser mi multímetro, como les digo, a lo mejor no está tan exacto, pues también mi multímetro está algo chafita. Ya algún día compraré un multímetro un poquito ya así, más carito y pues mejor, ¿verdad? En este caso, antes que nada, vamos a también a sacar lo que es el panel de enfrente donde vienen los botones. Vamos a comprobar lo que decía nuestro cliente, que a lo mejor el botón podría estar pegado y que le presionaba tan fuerte para que saliera, para que encendiera. Y pues vamos a sacarlo. Es algo enrolloso acá el problema para sacarlo, el panel.
ya que está algo sujetado con fuerza. Entonces tenemos que sacarlo con mucho cuidado también para no romper el plástico. Lleva dos tornillos, uno a mano izquierda y uno a mano derecha que sujeta el panel. Entonces con mucha calma vamos a sacarlo poco a poco. Y antes de todo, tenemos que también sacar lo que es nuestro plástico que tenemos en la mano derecha. Ahí también tenemos un tornillo que agarra lo que es la carcasa donde va el panel de los botones. Así es, con mucha calma, con precaución, cuidado, tenemos que sacarlo. Ok, como les comentaba, tenemos que también sacar la carcasa que cubre la parte de la derecha de nuestra impresora. También con mucho cuidado, presionando los seguritos que tenemos en la parte de abajo. Son dos seguros, así es que no está tan difícil. Metemos el desarmador en la parte de abajo y ejercemos presión. No lleva ningún tornillo. Ahí estamos revisando si tiene tornillos o no, pero no tiene ningún tornillo nuestra tapa de la derecha. Así es que con un poquito de fuerza y paciencia tiene que salir nuestra tapa. Y después de varios intentos, pues logramos encontrar la forma de cómo sacar nuestro panel de los botones. Así es de que nada más ejercer un poquito de presión hacia los lados. Obviamente ya haber retirado nuestro tornillo que estaba a mano derecha. Y pues bueno, pues logramos sacar el panel de la botonera. Hay que desconectar el flex. Viene pegado en la parte del fierro que sostiene todo lo que es el mecanismo. Así es de que en la parte de atrás no hay que desconectarlo, nada más hay que desconectarlo de la parte del panel. Disculpen las tomas, la cámara no se podía mover, así es de que no puedo de repente mostrar muy bien las cosas, pero aquí lleva unos seguritos. Hay unos seguritos que nada más empujándolos hacia arriba abre fácilmente la carcasa. Y listo, pues ya abrimos lo que es nuestro panel de los botones. Con mucho cuidado hay que sacar el flex. Hay que desconectarlos, ya saben, retirar los flex de forma hacia atrás, pero parejo, o sea, no de lado. Simplemente lo agarramos y jalamos hacia atrás, parejito. Ok, pues ya sacamos nuestros botones y pues hay que revisar si no están pegado a nuestro botón como si estuviera en corto o algo. Como les repito, no creo que sea problema de los botones, pero bueno, pues hay que ir descartando. Aquí tiene suelto el plástico que hace que vaya y vengan lo que son las mangueras de nuestra tinta. Pero pues bueno, pues ya lo corregiremos después. Ok, pues bueno, pues vamos a revisar los botones. Hay que sacarlos con mucho cuidado, abriendo las patitas no tan duro, o se vayan a romper y al rato ya no tenemos donde acomodar nuestro panel, nuestra tarjetita, pues, de los botones. Ese es nuestro botón de power. Hay que comprobar que no esté, pues pegado, que todo el tiempo esté marcando, que esté encendiendo todo el tiempo. No lo creo, no creo que sea ese el problema. Pero bueno, pues de todos modos vamos a poner nuestro multímetro en continuidad. Mi multímetro, este que tengo acá, no hace pitido, pero mínimo nos muestra una numeración ahí, indicándose en la pantalla pues que estaría en corto nuestro botoncito, bueno, que estuviera pegado. Así es que vamos a unir bien las patas y vamos a presionar nuestro botón para ver si hace algún movimiento. Ok, si se dan cuenta, pues sí tenemos funcionando bien el botón. No tiene problemas de encendido nuestro botón. Cada que lo presiono se ven los números que aparecen como si fuera tipo resistencia ahí en el multímetro. Así es de que pues nuestro botón está trabajando sin problema. Vamos a volver a conectarlo y vamos a empezar a checar, yo creo que pues la mainboard y pues nuestra fuente de poder que está entregando bien el voltaje hasta la mainboard.
Tengan mucho cuidado también de volver a meter lo que es el flex a la boa, bueno, a la tarjeta de los botones, ya que si la meten moviéndolo de lado a lado, le digo, podríamos dañar lo que son los pines, así es que con mucho, mucho cuidado, de forma pareja, metemos el flex. Ok, pues vamos a ir revisando, vamos a conectarla a la luz, vamos a conectarle la fuente de poder y vamos a ver pues qué hace nuestra impresora. También lo que se me ocurre, a veces en algunos casos, nos han llegado las impresoras igual que no encienden o tardan mucho en encender. Nos hemos dado cuenta que tiene problemas en los capacitores de la mainboard. Los hemos reemplazado esos dos capacitores, son dos. Ahorita les muestro cuáles son, pero normalmente se los hemos quitado y ha encendido. En este caso, antes de todo, vamos a checar si podrían ser esos capacitores. Para checar si son los capacitores hay que desconectar la impresora, lo que decíamos anteriormente, mantener presionado el botón de power 10 segundos y así como está, sin soltarlo, volvemos a conectar a la luz. Si nos enciende, entonces quiere decir que el problema podría ser nuestros capacitores. Así es de que vamos a hacer la prueba de mantenerla presionado el botón de power los 10 segundos, conectamos, desconectamos. En este caso lo podemos hacer 2 veces, 3 veces. Si entre esas veces llega a encender, podríamos pensar que el problema viene de los capacitores. Aquí estoy haciendo entonces la prueba, como les comentaba, de descargarla. Y justo cuando la conecto, a veces presiono doble vez para ver si enciende la impresora. Y si se dan cuenta, en este caso, enciende. Entonces parece ser que sí, nuestros problemas son los capacitores. No soy tan experto en electrónica. Realmente todavía no entiendo muy bien la función de los capacitores. Pero hasta ahorita, pues yo lo único que hago es agarrar, sacar los capacitores, meterle unos nuevos y pues me ha funcionado la reparación. Yo sé que hay mucha gente que sí entiende más de electrónica y hará las pruebas un poco mejores con el multímetro. Yo realmente no tengo tanta preparación en electrónica, pero pues a lo que conozco, a lo básico, pues sé que los capacitores a veces llegan a fallar, a veces se llegan a hinchar o ya no retienen la carga, el voltaje, pero bueno, en este caso, si se dan cuenta, nos acabamos de dar cuenta que parpadean las luces de la tinta y de encendido, parpadean al mismo tiempo. Aquí nuestro problema es porque tenemos el escáner fuera de la impresora. No es problema de la impresora, simplemente es porque no detectó el escáner y automáticamente pues se bloquea. Entonces en este caso vamos a checar a ver si son nuestros capacitores. Los vamos a cambiar para evitar problemas. Antes que nada también vamos a revisar si tenemos funcionando bien nuestro fusible. Ya todos sabrán, en videos hay muchos colegas que suben videos de la Epson. Cuando entra en corto lo que es nuestro cabezal, lleva un fusible. De hecho está marcado con una F. Es un fusible muy, muy, muy pequeñito. Ojalá lo lleguen a ver. Ahí si se dan cuenta es el F1, es un fusible y al ladito lleva un capacitor. Si me equivoco y no es un capacitor que está a mano izquierda, este me espero también me corrijan, me ayuden a entender un poquito más. Pero por este lado, pues yo nada más sé que a veces entra en corto el F1, que es de nuestro fusible, y pues eso impide también que nuestro cabezal sea reconocido y por eso también parpadean las luces. En este caso vamos a checarlo con nuestro multímetro y a ver si si nos da continuidad, quiere decir que nuestro fusible está trabajando bien. Si no da continuidad, entonces el fusible quiere decir que está en corto, entonces habría que reemplazar ese fusible. Hay muchos que puentean ese fusible y no es lo recomendable.
ya que si hubiera una avería del cabezal, pues podríamos dañar lo que son nuestros transistores y pues es mucho más rollo ahí. Entonces en este caso lo mejor es checar nuestro fusible y al lado de acá estoy mostrando que hasta ladito hay un capacitor muy chiquitito que también a veces entra en corto, eso queriendo decir que el cabezal está mal. Ok, pues vamos a proceder a sacar toda la mainboard para checar componente por componente. Normalmente, pues como les digo, el fusible podría estar en, abierto. Entonces, hay que checar con cuidado. Hay que retirar con cuidado los tornillos, agárrenlos bien para que no se les vaya a caer, porque a veces es muy difícil sacarlo, ya que cae en la parte donde entran las hojas. A veces se atora ahí por el mecanismo donde salen las hojas y a veces es difícil estarlo sacando de ahí adentro. Entonces ya saben, todo con paciencia, vamos sacando nuestros tornillos para ir desarmando y sacar nuestra mainboard. Ahora sí, desconectamos nuestro cablecito del motor, el que hace girar bueno, para que vaya y venga nuestro cabezal. Entonces ahora sí desconectamos todo y sacamos nuestra mainboard. Hacemos a un ladito nuestra impresora y pues bueno, pues vamos a ver visualmente si no vemos algo extraño, algo quemado por ahí, algo más oscuro. A veces la placa que es de color verde, tiende a verse más oscura de lo normal. Entonces queriendo decir que a lo mejor un componente se está sobrecalentando. Entonces a veces pues, por eso hay que reemplazarlo. Pero pues parece ser que no tiene nada esta mainboard, no se le ve cosa extraña, los capacitores no se ven hinchados. A veces por arriba no se llega a ver lo hinchado, a veces se ve por la parte de abajo. O simplemente pues dejan de perder su capacidad los capacitores. Entonces en este caso pues vamos a retirarlos. Disculpen, mi lenguaje no es tan técnico, pero bueno, pues hasta donde yo he entendido, a veces los capacitores tienden a dañarse. Entonces vamos a sacarlos, vamos a proceder a quitarlos y meter los nuevos. Hay una técnica que vi en internet por YouTube, ya saben, todo lo encontramos por YouTube. Encontré una técnica de cómo quitar la soldadura en lo que es el estaño. Hagan de cuenta que en este caso la soldadura que tiene nuestra mainboard agarrando los capacitores está muy fría, muy dura. Yo la temperatura la subí en mi fuente de calor, la subí hasta 450 para poder derretir mucho más rápido. Y la técnica que le estoy mencionando es con un cepillo de dientes. En cuanto la soldadura se pone líquida, con el cepillo de dientes la botamos. Es mucho más rápido de limpiarla. Yo lo hago con esa técnica porque no tengo el extractor de soldadura, el extractor de estaño. Ya sé que no son tan caros, pero pues me ha funcionado muy bien esta técnica del cepillo de dientes para retirar lo que es el estaño. Entonces ocupo un poquito más de temperatura en el cautín para hacerla líquida y pues retirarlo. También si ven que está muy agarrada la soldadura y no se quiere hacer líquida o se enfría demasiado rápido, entonces en este caso pues hay que ocupar un poquito de estaño. Hay que meterle un poquito más de estaño, si pueden échenle hasta gototas prácticamente, hasta aflojarlo. Y una vez que vean que ya se aflojó, pues empezamos a retirar el exceso de estaño para que se logre quitar nuestro componente. Es una buena técnica que les digo, vi en YouTube y pues me funcionó muy bien. Después de miles de intentos viendo que no quería ceder, pues mejor le metí mucho más estaño todavía al capacitor. Le dejé el cautín, lo fui moviendo hasta que solito cayó el capacitor. Aquí se me cayó a las piernas, me estaba quemando un poco y pues bueno, ahorita se los enseño cuál es el capacitor que acabamos de quitar y de cuántos voltios es
y los microfaradios. Creo que nuestra toma no se ve muy bien. Más adelante les enseño de cuántos voltios es y de cuántos microfaradios. Aquí tenemos lo que son los capacitores que les comentaba que se dañaron. Yo cambié este de 220 microfaradios a 50 voltios y este otro que corre a 50 voltios y 100 microfaradios. No se ven hinchados realmente. Y bueno, pues después de haber cambiado lo que son los capacitores que les mencioné hace un momento, si se dan cuenta, ya enciende nuestra impresora a la primera sin ningún problema. Vamos a esperar a que haga nuestro reconocimiento del cabezal y haga todas sus funciones, pero pues también cambiamos lo que es la fuente de poder. Si se dieron cuenta, ahí cuando se llaman los capacitores, les mostré que les estaba mostrando también que estaba la fuente de poder. La que estoy mostrando ahorita en cámara es la que tenía la impresora, que nos daba los 40 voltios. La otra que les dije que era de una impresora XP211 es la que le metí a esta impresora y pues bueno, pues a la primera trabajó. Entonces el trabajo fue cambiar lo que es fuente de poder y los dos capacitores que les mencioné. Lo que era el fusible estaba trabajando muy bien, el cabezal no está en corto, todo indica que está en perfecto estado. Hasta ahorita pues todo va bien. Vamos a dejarla que termine de reconocer el arranque, haga una pequeña limpieza y pues vamos a después de ahí a proseguir a imprimir y ver cómo funciona la impresora, si no hay que destaparle los inyectores, el cabezal o a ver qué otras cosillas por ahí tiene. Pero bueno, pues yo creo que hasta ahorita lo del encendido pues ya está. Ok, en modo flash instalamos nuestra laptop, ya instalamos los controladores, mandamos a imprimir y nos damos cuenta que el color amarillo, el magenta y el cian no salen muy bien. Pero pues no es tanto problema, yo creo que a lo mejor nada más con una limpieza, por lo mismo de que estuvimos manipulando la impresora y la estuvimos moviendo de lado a lado, pues ven que genera burbujas dentro del sistema de las mangueras. Entonces en este caso yo creo que pues nada más haciendo una limpieza, a lo mejor hasta tres limpiezas podría ser, y si no le ponemos ahora sí que en las configuraciones de la impresora, le podemos poner eliminación de tinta para que saque todas esas burbujas que ya se generaron y pues ya nos logre imprimir correctamente. Entonces en este caso pues mandamos a hacer una limpieza de cabezal y pues de ahí vamos a ver si ya se corrige nuestro problema, que no lo creo. Realmente vamos a necesitar más limpiezas, pero pues ahorita regresamos y vemos cómo imprime después de las limpiezas. Ok, después de unas 20.000 limpiezas del inyector, mandamos a imprimir, no es cierto, 20.000 no, nada más mandamos a imprimir como unas tres veces. Bueno, mandamos a hacer una limpieza del inyector para ver cómo nos imprime después de eso. Y pues vamos a revisar y realmente, pues sí, mejoró un poco, solamente en la parte de arriba nada más nos dejó una raya en el color negro, una raya blanca en lo negro. Pero bueno, pues para esto vamos a tener que instalar el controlador oficial de la página oficial de Epson y pues con eso mandar a hacer las limpiezas. Pero yo creo que esta vez sí vamos a hacer lo que les comentaba de la eliminación de tinta, ya para que saque todas esas burbujas que se hayan quedado en las mangueras y pues con eso corregir el problema. Pero yo creo que ya nada más es lo último. Entonces, pues bueno, déjenme instalar los controladores de la página oficial y continuamos. Ok, pues después de haber instalado lo que son los controladores y haber hecho su limpieza, su mantenimiento, la eliminación de tinta para ir eliminando todas esas burbujas que se quedaron en el sistema de las mangueras, pues la impresora llegó a su límite de las almohadillas. Es un contador que tiene interno la impresora, pues para evitar que se desparrame la tinta por la parte de atrás,
lo que ya les había explicado de las almohadillas, ese depósito que sacamos con unas esponjas. Las esponjas estaban muy bien en este caso, no es problema de que la tinta se vaya a regar, solamente es un contador, más o menos llegan unas 6000 y tantas impresiones la impresora y pues se llega a bloquear. Entonces lo que hay que hacer es un reseteo de EEPROM, pero pues ahora sí que en otro video les voy a enseñar cómo vamos a resetear la EEPROM de la impresora de la Epson L380, pero pues en este caso nuestra impresora quedó trabajando muy bien, ya imprime, enciende la primera y pues yo creo que ya resolvimos todos los problemas de esta impresora. Espero me haya dado a entender en este caso, pues es mi primer video que voy a subir de reparación de un equipo y pues ahora sí que voy a estar subiendo más videitos de esto. Pues ya saben, suscríbanse, denle like, compartan y comenten si algo no les gustó. Bye bye amigos. Y una vez que ya cerramos, ensamblamos todo bonito, todo nos encajó perfectamente, nos damos cuenta que no pusimos el flex de la botonera. Volver a abrir, carnal.